Yeah man, like Matsu just a get di message from what di other day di vlogger dem a seh, yo, Jah know Matsu act shaky, yuh see it? And like just a reach over fi him side now, so him forward this morning. Yuh done know him a seh something bout it, so unu haffi go stay around fi hear wah a gwaan, yuh see it? So if yuh done know, if yuh new round here, just memba fi like, comment and share and subscribe to di TV for future upload, yuh see mi? Yeah man, but yuh done know some likkle shaky ting Matsu when a do still, yuh see mi? Yeah man, him a talk like a some fish and a seh some likkle sitten sitten, yuh see mi? So just go forward inna di video and hear wah a gwaan and see wah a gwaan, yuh see it? And wi nuh like no shaky movements now. Thing to all. Yuh know seh all of a sudden mi just did feel like fi just mek dat video, cause mi did see something weh deh pon di live wid di youth, dat likkle blogger youth deh, and it just, yuh know, even before mi come from prison, mi usually watch a lot a dem vlogger here and see weh dem do and di tings dem weh dem come talk pon di platform dem, and more mi a seh, dem people is like, dem delusional or something, dawg. Because di tings dem weh unu come talk bout people weh unu nuh know, just fi get YouTube money. Yo, it's astonishing, like, mi cyaan believe it sometime weh unu do, weh unu come pon TikTok fi do, how unu come behave and gwaan fi get di TikTok money. Wi know seh people hungry, wi know seh people want money and haffi try some way, yuh know, fi improvise or however. But some tings weh unu do more while, unu gwaan like unu don't know what is reality. Unu gwaan like unu nuh know. And then when shit reach unu, di whole world waan turn seh, "Ooh, dem wicked, oh, dem fi do di people dem dis and why dem do di people dem dat." And it was just a likkle TikTok blogger. Yuh never did a think sometime on tings weh unu come talk pon di internet. Unu nuh think when unu go inna di people dem inbox or unu go inna dem something and dem a do dem own ting and unu start comment pon dem, unu seh weh unu waan seh bout dem and call dem any type a name. And then unu nah remember seh, yo, unu a normal, unu inna di street same way. And world nuh set so. Look how pon di youth weh happen to him a day. Him deh deh and a talk and wi don't know how it really happen or what really happen. But I'm just saying, unu stop fool unuself because a dis TikTok money and YouTube money, and then forgot bout life and reality when unu go out inna di streets. Yuh see mi? Unu stop it, what day one come, yuh see it, there is so much a dem. When reality after unu nuh deh pon unu social media, yuh know, unu nuh deh pon unu phone, yuh know. Unu reality now, di reality is wi gone inna di streets. Mi lef mi yard, mi deh inna di streets. Anything and anybody can just waan feel like dem wi do unu something. And even haffi somebody from who unu affiliated with, who are maybe friends or family. Nobody nuh haffi tell nobody fi do nothing nowadays, yuh know. It worse now, it worse. But unu stop clown out unuself, youths. Unu stop clown out unuself pon these platforms and this TikTok and YouTube page because unu waan YouTube send unu money. Unu nuh know nothing. Unu just waan talk dis. Yo, mi a go mek up anything. Mi a seh, yo, if mi seh dis and mi seh dat, and mi talk dis and mi talk dat, mi a go get some views. Yeah, mi a go get some views. Because yuh see, di reality after dat is circumstances deh deh, yuh know. Reaction always come, yuh know. Yuh never, nothing yuh nuh just do without a reaction. Yuh see mi? Follow up always deh deh. And it's so ironic is, yuh start talk dis and yuh seh dis and yuh seh dat bout somebody, and di reality, yuh buck up inna di streets now wid di person, face to face. And di person approach and yuh turn one likkle baby. Yuh curl up yuh voice all. Dat attitude deh pon di social media. "Go suck yuh mother, batty boy. Oh, yuh a nuh nobody." It gone. Wi cyaan see dat persona deh. Yuh understand? And dat a reality. Dat is reality. Weh yuh gwaan do dem time deh? Yuh gwaan jump inna yuh phone fi hide? Yuh gwaan jump inna yuh phone? Like weh yuh woulda do, cause yuh, and yuh see it, it woulda come like even di youth weh deh, not even dat cyaan help yuh, cause him gone, him deh pon live, a do him ting, and a right when him deh pon live, reality tek him. Wherever it come from or where it a lead from, I do not know, I do not care. I'm just talking about the reality of things weh unu a do. Every action come with a reaction. Every action come with a reaction. Unu stop fool unu self. Unu do not know people and who are people. Unu just a fuck around and a do some shit because unu hungry. Unu go do some farming, no man. And work with time, man. Just give time. The things dem a grow. Unu do some things weh it a go keep unu morals intact. You know what I mean? And help keep unu more safe because unu all a put trouble pon unu self. And nuh realize the trouble weh unu a put pon unu self because bumboclaat, mi want a YouTube check deh. Mi want look how much, yeah, the numbers dem, it nuh matter. Unu go shake up unu, man all a go pon TikTok a wine up himself, dog. A wine up himself like a gyal, dog. Like literally a gyal a wine up himself. Just fi somebody go so, "Tap mi up, tap mi up, ta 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 ta." You don't even care. "Tap mi up, yo, tap up the screen, tap it up." See mi, it's you, me, what the fuck ever the word is, humiliating. It's, yo, bro. Unu think, yeah, and do the right thing, 'cause it fuck up inna the world more while and fi see seh, yo, we know enough time, a just, nothing no better no deh, no. A youth just a try fi do weh dem can do, fi stand up pon dem foot. But think, there are always way. Yes, we can use the platform fi make the money. Use, think before unu act sometime. Think before unu seh sometime. You know what I mean? Yeah, man. Sometime it nuh make sense unu talk some things when, and then unu not thinking about the reaction. I don't even think unu a think about the reaction, you know. I don't even think inna unu mind unu a think about the reaction, you know. And then it like, but nuff bwoy dem deh and mi a sit down and mi a seh, yo, a so when all a man like all a Dudus now get free up. A so unu, some a unu a go go pon internet and try fool unu self, bro. Yo, dem man deh time done. Brr, brr, ah, er. And chat all some shit. Mi nuh want see it, you know, but mi, to how things a happen inna dem modern time, people a get so fool and the internet a fool dem so much. Where mi feel inna my seh, yo, you a go, that all when all a Dudus come out a prison, you coulda find two people weh seh dem a vlogger or TikToker or whatever, just want come fi talk, fi get clout. And nuh remember seh every action come with a reaction. And it nuh matter the time weh it take. Stop play unu fucking self. Yeah? All a weh mi just seh, look inna it how unu want it, decipher it however unu want decipher it. Pick sense out a nonsense and stop fool unu fucking self, yeah? Grand Rising.